Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Salmo 34 versikulo 8. Da kayo mismo timang takwat iti kinainbag ti Apo, nagasat ti tao nga agkamang kenkwana. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino ti papanam katrabiin, Julio. Awan ti bibiyang mo ka rin. Asawa ka lang. Anya, Rumwarak, already mo ilak ti daw. di mo ibaga mapan ka manen makiinom. Kanya ko ti bibiyang mo. Ay na, Julio, aywanam kumamot ta sa lunat mo. Kasano ngay no agsakit ka? Adda ka dinamnamaam a pangalaam iti pagpaagas mo. Saan na mapasamak day ta? Kan may sa damot bayad dyan natang agastusak no bilang. Kanya pa lang ti pagparikutam. Oh, Gaputadyak kayat ama isagmak ka. Pangaasim ko mataliklikam ti panaginom mo iti arak. nagadungam mom. Rumarakon. Tibilin ko ti mulip-lipatan. Ay, kapaya nakapulas kayo, Karen, Stephanie. Inka makimisa, tatang. Sika, amangan no kayat mo ti sumurot. Apay kumasumurutak. Anya nga hindi nakakatkatawa. Abay, patpatyan nyo tinakasurat iti Biblia kan dagiti panursuro dagiti papade. Maipasigurado yu ka de nga amin nga isursuro daket pudno. Ah? Ha? Magano? No anya, Amuyo ka de, no apay ang nagaramid da iti Biblia. Gapo ta kabutang dati patay. Di mo amo dagita niya ka rin. no awan tinasaya at nga ibagam. Mabalin ka di, Julio. Di mo dadaulan ti aldaw mi. Domingo ita. Diyak kayat ti makiapa. Nagado asaom. Nay, may kamot dito'y balay, Hulyaw. Anya ti masapul mau. Umaya kagistambay tatang. Ingkakit makimisa, no awan ti aramidam ita. Sa isang klati oras ko dyan simbaan. Apay ka di akasta ka, anak kaw. Saan na pudno nga da Diyos? Nalipatam ka din. Amano ataway na nagswerte ka kadagitin atang nga imulam. Di mo kadyam mo, ati Diyos, timang bimbindisyon kadagitin atang mau. Ni tatang met. No saan ko nga aywanan na naimbag dagiti mula ka natang, di saan da di makal. Diyos mo't nga ibagbagayo dita. Siyak, ti kanayo na mabambanog iti garden. Anak, pudno nga da Diyos. Iso timang bang iti pigsam, tapno makapagtrabaho ka. May na, di yu ipapilit ti kayat Joe. Lakay, nasingir mo matgaya man ti bayad tinateng tayo. Nateng tayo nga. Nateng ko Na, kat manungay ti ganan siyam. Ay kat siyempre, dakal. Mangtad ka nga rod iti pagtuition ti anak ta. Sana pag-tuition da ito eh. Ah, Ada na pataga pangusarap. masapol ni Stefan iti pagbayad na iti pagadalan. Naibus mo't tang ti bayad ti insursur ko anateng, tainggatang tayo mo't iti bagas. At iti 500. Umalay tayo ta siguro. Apay 500 lang. 20,000 tinasken abayadan ti anak ta. Di dumawat kay ti Diyos. Kunak man, no kunam nga da Diyos. Apay nga ro, di nakamatulungan. Ha! Makapakatawa ka mo. Adaman sa lutsoda kada kayo, nanang. Anya dayta anak ko. Adamot talo ababoy di ta paraangan tayo. An-anwan ni tatang dagijay. Diya ka mo anak ko. Awan mo tinadakdakamat ti amam kanyak. Nagdadakkel na baboy. Sigurado anangina dagijay. Inggatang na siguro adya naglakwan na itinateng. Partyan na kadidagita? Ay, diya ka mo. Awan mo ti amok nga okasyon. Awan mo ti ag-birthday kada tayo. Tainton sumaruno pa'y abulan ti wedding anniversary mi. An-anom dagiti baboy aginatang mo, Julio. Daton ko dagita, iti pimusay nga inak.
Anya, Tapno mangted iti swerte kanya. ay na, Julio. Mamati ka man wenno saan. Ti Diyos ti mang binbindisyon iti trabahom. Kamali ka. Ninanang timang mangted iti swerte kanya. Talo atawanan kinapalabas, sipod pimusay tinam. Di mo kuman iramraman iti kalukwam. Di nakman suruan ka rin. Amok teraramidat. Panagkunam ka di, kat magustuhan ni nanang dagitang aramidam. Sigurado ang maragsakan, tatalo ababoy ti idaton ko. Sigurado ang pagtriplyan na ti swerte nga itin na kanyak. Kat inton mapasamak day ta. O, di sakton ti kabaknangan, dito yung lugar tayo. Awan ka di ti aramidin nyo inton bigat, tatang. Apay ka di, Julio anak. Kumay kayo di balay. Apay, Ay partiyak iti talo ababoy, ta iso ti idaton ko, iti day dinanang. anya. Kat no nabayagan anatay day di inam. Apay adatunam iti talo ababaw. Nasken, adatunak iti talo ababoy, sakbay arugyak ti agmulay tinateng ita. Tapno mangted iti swerte, day dinanang. May tagtagainap ko ni nanang akanayon kahit. Nakaisag. Kat adayaw awat na kinabak ng kanyak, tatang. Amom, Julio. Saan ati inam ti mangmangtan iti swerte ken ka? No di ket ti Diyos anamarswa. Aday takay manayon. Day tala Diyos akanayon ti bagbagayo. Awan ti daduma pagdayawan tayo. No di ti Diyos laeng anak ko. Day ta kumati tandaanam. Ay, saan tatang? Diyak pulos dayawan day ta imahinasyon a Diyos. Basta ti amaw, kat ninanang timangmangtid iti swerte, ken piksa. Awanan, ti daduma. Tatang, anya tinagsaritaan nyo kan ni Manong Julio itay. Makakaungat matapim manaw. Ay, datunan na kano iti talo ababoy. Day di nabayagan na pimusay nga inayaw. Anya? Wain. Patsen na nga may naday di inhayo ti mangmangta di ti swerte na nga garden. Una yun ni Manong Julio. Masigurado ano day di inayo ti pagdamagan. Di na magustuhan ti kastoy nga aramidan ni Manong Mau. Wan tatang. Kan sayang lang ti kwarta ni Manong Julio iti aramidan na. Day tamat nga rod ti kunak. Imbis nga usarin na pagpatariman iti balay da. Awaday, taing gatang na matan iti babaw. Tatang, apay nakatugaw kayo bailaang dita. Kunakman numapan kayo iji balay da Manong Julio. Diyak kaya ti mapanijay. Kasanungay no maupay ni Manong Julio kada kayo. Diyak kanunungan ti kasjay nga aramidan na. No di pa'y lagbalew. Nakakaasinto intundumtang ti aldaw, anak ko. Anya nga tano itidyo ti Biblia day dinanang kankwana. Barang malawlawagan ti panunot na. Awaten na nga ta. Santay nga amo, padasan nyo lata tatang. Narigat nga no siyak ti makisarita kan ni Manong Julio. Sigurado at agidaksan namanen. Adumit day tawit mo akar ni ti baboy, Julio anak ko. Para kada kayo day tatang. Tadi kayo mo in medical man. Kuha nga main. Saan kayo nagpalawag tatang? Amugmut no apay. Umay kailang ikan iti karni ti baboy. Ala, saan ako ngagbayag? Mabitla ang anak ko. Agdaitad ko kan ka. Kanya day ta? Mabitla nga. Antoy. Kanya nga day ta? Biblia. Itad ko kan ka. Tapno basaem. Ay, saan ang tatang? Diyan ka sa pulan day ta. Kukwayo latan. Para ko dito, karni dito ya. Agawid ako. Ne, nasapa ka mat ang nagriing lakay. Ay, katuwin na. Naikakmatin iti daton day dinanang. So, arugya kong dagmulay tinatang.
Mabiit lang nga rod, isa ganak ti balon mo. Agawam. Aywan gayam, anya ngay ti imulam. Natanga. Abangam manan ti talon da Tata Tomas. Wen, napalawak pa iti garden ko. Dakalagat at ti baboy nga indaton ko kaninana. Kat mamatiak amang tidmanin iti swerte kanyak itatawan. Apay kasta ka na yun ti bagpakamlakay. Awan pa'y ti uray na minsan ang nagyaman ka iti Diyos kadag iti bendisyon anaw. Dayta ka manan! Naimbag kanyak, taka na yun da kapag swerte ti inak. Sika ngay, kanon to pag swerte da ka dayta a Diyos. Gumatangak man, pare. Oh, anya tigatangam, mare. Sardinas ko ma. Apay sardinas tigatangam. Kunak man no dakkel ti bayad tinateng ngayon lako ti asawam. Talaga adakkel pare. Ngam awanen tinagbati. Tainggatang namot iti baboy nga indaton na itinabayagan api musay nga inana. Anya? Wen. Ay, parikot ko nga rod ti asawak, pare. Apay mata ginastos namin na kwartayo iti dayta abanag. Wen tapno pagtriplyan kano day di inana ti swerte na. Sa bali ngamin ti pamati ti asawak. Di napatyan nga adda Diyos amang binbindisyon iti trabaho na. Tati amuna, ti inana anabayagan api musay ti mangmangted iti swerte na. Ay, una yun dayta pamati. Amamok ti ina ni Julio nga asawam. Religyosa day jay. Jakman amo iti asawak, pare. Jak amo no sa dino tinangalalaan na iti idea na at ti ina na api musay ti mangmangted iti swerte kan kuana. Magpigsaman tan titudo kan angin. Ada ka di typhoon ita, Karen. Awan mat. Apay nga nakapigpig sa titudo. Kasanong dagiti mulak na tayong nukastoy. Ay na, imbes asuman na uka dita, rugyam kitintag kararag. Asapay kumata saan ang madadaal dagiti mulam. Iti anya ga pong agkararagakmat. Apay, kabayalan ti Diyos sa pagsardengan titudo. Sige man, pagsardengan naman. Salud-sudan ka man matulyo. Apay, kabailan ka di mat ti inam apagsardengan ti tuto. Nawan na sayat nga ibagahan, pumanaw kan iti sangwanak. Ano madamran ka pa eh. Mano akwarta ti ginastos mo para iti baboy nga indaton mo iti inam. Awan to pa yan tinabati nga urnong tayo. Agraman to'y balay, di mo pa'y mapatarimaan. Panagkunam ka di, kat maragsakan day dinanang iti kastangar aranidam. Awan ki di mo ba? Amok ti ugali day dinanang. Religyosa. Kat sigurado asaan ang maragsakan kadagitangar aramidam. Tal na ka man! Ay, maturog ka pa eh. Ringin na to, ito nagsardeng titudog. Agrubuat ako na. Tinakita nagiti mulak, tawan mo't tintudo na. Sige, mga laka iti kapote, wano payong. Tadda usaram na agtudo inton malam. Saanan? Alakit din, mga lakan. Diyak kasapulan da kita Karen. Tiaramidam, agi papudot ka iti kape. Kinagluto ka iti pancake. Tapno day kape kinton sumangputa. Sige nga Rod, siya akong timakam mo. Innakon. Agan-anad ka. Ne, naanano ka? Apay kasta tilangam anagawid. Kumusta ngay dagiti mulam? Awanan. Anyat kayat mo asawan. Nadadaal na gitinatang ang mulak. Anya? Kasano pa yung tibiyag tayo no kastoy. Sa payawan na bate akortak. Mala, padasam tumanan ti agmula. Manwatawanan na naggargardinak. Bakit? Dakil pa yan ti anak ta. Hanggang aging gaita. Awan latamot ti pagbaliwan ti biyag tayaw. Kalapaw latamot ti balay tayaw. Kunak ngamin kan kalakay. Saan ang masapol agumatang ka iti baboy nga idaton mo iti day di inam. Tapno lang ang agswerte ka. Saan ang maragsakan ti Diyos no kasta ti aramid mo. Uray day dinanang. Saan ang maragsakan iti kastangar aramidam. Bakit? Agpanunot ka kumalakay. Libre laang matag kararag.
Libre laang ti kumamang iti Diyos. Saan amasapol nga aggastos ka iti dakkel. Nauma ko ni tikastoy pa nagbiag bakit. Di akon manusan. Puro makachambak iti natangamulak. Awan pa kakitaan na. Dayta kumati agbalin nga adal kan kalakay. Agbalbaliw ka kuman. Ne, mayat tiisem mo itang alakay. Naglagan gamin tiriknak bakit. Inaramid mo ka diti imbagak nga aramidam. Wen, nagkararagak idirabi eh. Nasaya at nukasta. Kat sa dinungay ti papanam. Inakagmula ah. Saan kan nga agparte iti baboy sakbay nga agmula ka? Saanin. Apay ko mga gasto sa ididak kalagatan. No libre lang ti agkararag kan kumamang iti Diyos. Bakit? Amok ngay sumat ti kayat ni Nanang Aramidet. Sumurutak kada kayo dya simbahan inton makimisa kayo. Ha? Wen, kasta ti Aramidet bakit? Makimisa, tapno maamamok ka na imbag ti Diyos. Awan sa bali, apagdayawan, no di ti Diyos laeng, taiso tinang parswa kada tayo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag, insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.